ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة. رواه البخاري. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor tamám Ruáingga báiyain ól, Allah taala onorá beggúnoré háiyator mazé, seétor mazé borkot douk, ar koumi, milli, wotoni hédmotoré anjam dibar toufik ata gorouk, Allahumma amin. Aññí Mole Mustak onorár sámne házir óiyi. Sobse age aññí cúruttún ayat zibá telawot goijjí, ar uggúa hádisor thukura zibá zikir goijjí, híinor muktosor wazahat goríyum. Ayat zibá telawot goijjí, ibá Súra Toubár 119 nomboror ayat. Allah taala ayat ibár mazé formadde, "E imanwala ókkol, tuáñra Allaré dhorat tágo, Allar húkumoré fura goró, Allar naformanittú baso, ar tuáñra háñsa hotá hoóiya ókkolor rastar uore aizogói, ziínor iman háñsa, zuban háñsa, zahér baten borabor, wadaré hélaf nogoré, tuáñra hítarar rastar uore aizogói." Ar hádisor thukura zibá zikir goijjí, híbar mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, tuáñra háñsa hoóaré, háñsa solaré nizor uore lazem gorí lo. Kiyólla buli hoilé, háñsaye nekir torof rahanamai goré, ar nekiye jonnotor torof rahanamai goré. Hádis ibár mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame háñsa hoóaré jonnotot zaibar sobob buli aró boyan goijjé. Yar baade aññí hotáre age baráiyum, hotá hoiyum de, añárar Ruáingga koumor amir sáb Hozorot Abu Ammar Jununi hafizahullah ibár mutallek. Sobse age aññí yián zanaitó sair ke 2012 mazé Mog Bormár torfóttun Ruáingga koumor uore zulúm setum ónor fore Hozorot Amir sáb Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáye nizor górbar cúri diyaré duniyar muktelef hissá ókkolor mazé zaiyaré Ruáingga koumoré gúmottú tulí Ruáingga koumor hókolla bóliyaré ze mehénnot ókkol goijjé, ar din híinor mazé híbar fémilir uore Allah taalar torfóttu ze emtaán ókkol aiccé, ar emtaán híinor uore híbaye zendila sobor tahammulor sáñte hamoré age baráiye, becók híin Allah taalar de híbaye beétor zane. Ar uo manúic ókkole yó zorur zanibó, ziíne híbar sáñte din híinot mehénnotor mazé cámil accíl. Yar fore zaiyaré 2016 9 Oktoboror age Arkanor mazé goliyaré zendila mucokkot wala mehénnot ókkol goijjé, híin añára bála gorí ar zani. Ar eçé asé de manúic ókkole yó bicí bála gorí zane, ziyán niki honikóttu luwaiya nái. Ar íbaye zendila niki cóori ar aála aála zindigi goijjé, héndila uggúa hásti, héndila gerami ar mucokkot ana zooli zindigi gorón aásán no accíl, zodi Allah taalaye íbaré Arkanor zomin ar koumor hédmotolla buli ar kobul no goittó buli aré. Ar yiáno añáttun bála gorí zana asé, yar age kessú Ruáingga Arkanor zominottú uçíyaré Ruáingga koumor hédmotolla buli aré torá botorá kucíc ókkol goijjé, lekin kucíc kamiyab no óbar soboror sáñte tará hamoré jari no raké, bolke duniyar muktelef aála aála muluk ókkolor mazé zaiyaré zindigi guzararé torji diyé. Ehón manúic híinottún Hozorot Abu Ammar Jununi hafizahullah ibár hamor uore tokolif kiyólla óiye? Tokolif etolla óiye diya ki Hozorot Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáttun Allah taalaye ze hédmot loiye, hé hédmot hítarattú ói no fare. Aró tarattún bordac no óiyaré arekkán boro elzam lagaiyaré ki hoór buli hoilé, Abu Ammar hoóde ibá Arkanor no, bolke baáttu óile de. Hotá yián hoibár age manúic híinottú beenteha córom aiyá gorón sa. Kiyólla buli hoilé, Mongdur mazé Hozorot Abu Ammar Jununi hafizahullah ibár maar hándan, ibár maar hándanor uore nozor di sailé, ziyánor silsila muktelef alaka ókkolor mazé endila fílaiya accíl de, cáyod héndila Ruáingga koumor mazé bicí hom manúicottún tákibo. Ar hotá yiánor elóm añáttúno asé. Ar aññí ibár maar kessú elaka ólor aññí zikir gorí dito sair, taáke onoráttun yíanor malumator mazé ezafa óibolla. Sobse age Háñccurata, Gozzondiya, Udong, Baringaddel, Gorahali, Merulluwa, Cítaborikká, Kullum, Andang, Bossora, e tamám elaka ókkolor mazé híbar maar hándan moujud accíl. Ar íbar maar hándanoré Cída Alíbaró hándan buli hoó za. Ar héndilla íbar baf muhtarom Hozorot Moulana Gulam Corif sáb, híbar taarif honókiyóttu luwaiya nái. Íbaré tamám Ruáingaye bála gorí siné, zane. Híbar asól elaka ziyán accíl, híyan Kítarbil. Fore Incón Dheilfarar mazé íbaye nokole mokani goijjé. Kiyólla buli hoilé, Incóngor mazé Moulana Saleh sáb rahmatullah alai, zibá Ruáinga koumor mazé mochúr maruf alem accíl, híbar bicí adoijja ar koribi cágird ókkolor bútottún accíl. Tóile hé hotáttun yián buzá giyé, Hozorot Abu Ammar Jununi hafizahullah Ibá Arkanor zominor duiyán mochúr elaka Mongdu Busidongor mirasdar. Abar íbare baáttu aiccé hoiyaré elzam lagaon, yián tó bicí báfibar hotá. Zetará héndilla elzam lagar, hítarattún añçúr tole holla gola diyaré báfon sa. Ar aññí guzori giyói de 6 bosóror mazé muktalef októ ólor mazé híbar fúañti táitam, lekin ehón musolsol 2.5 bosór lóti híbar fúañti así. Ar hé 2.5 bosóror mazé híbar akida, híbar akhlak, híbar ebadat, híbar mamolat, híbar amanot ar diyanotdari, ar híbar ehélas, iín tamám ciz ókkolóre aññí dhákottún barik binir sáñte aññí saiyí. Aññí Allar kosóm háiyaré hoóidde, aññí e tamám cizor mazé híbare mukammol córiyotor muafek faiyí. Ar híbar kirdaror uore aññí mukammol itminan así. Aññí yiáno waze gorír, añára híbattún becá-becí ciz ól cíkiyaré nizor zindigir mazé tobdili ainní. Aijjattún age hotá yiánoré Abu Anose yó barbar hoóat táito. Ar híba usúl nezamor endila sókto pabonde, aññí aij foijjonto añár zindigir mazé ar honíkore endila loot nófai. Híanor ekkán dolil aññí onorár sámne pec gorí. Íbaye nizor dhoóñr báiyoré nizor sáñte milaiyaré Ruáingga koumor hédmotolla buliyaré ainníl. Lekin íbar bútore usúl zowabetor pabondi gorár mazé homiyónor wojéye íbare ARSA cúra ar honó morkozi hamor mazé cámil nógorí. Ar aññí hotá yiáno onorár sámne waze gorí dir, Allatalaye añára Ruáingga koumoré duwá híra muti hadiya diyé. Uggúa Hozorot Abu Ammar Jununi Hafizullah ar uggúa komandar Háled. Eçé bútottu Abu Ammar Jununi Hafizullah íbare Allatala duiyán emtiyazi sifót loiyaré malamal goijjé. Ekkán óiye dé híbar guccá hámica hókor uore kaim táke. Arekkán óiye dé híbaye honókkán ham adól insáfottú hótiyaré nógoré. Endila komandar Háledoré Allatala baháduri, cújaat, endila malamal goríyaré diyé dé. Híanor mesál zodi saitó sailé, tóile Mok Bormar zubanor mazé zendila híbar dhoror zikir asé, híaní kafi. Ar ze koume niki bafdadattú larái gorá miras ummá nófa, aró héndila laráiwala koumó noó, héçe aró zodi bacfonir mazé Mok Bormar hóuf adde dhor loiyaré pororic faiyé dé óile, tóile koum híin, koum híba hondila buzdil óibo fán lage. Tó héndila buzdil koumolla buli aró zodi Allatala endila mozbut bahádur cókciyot nodi feçáito buli, tóile héndila nakes koumor kontról gorá asán noccíl. Ahérottú aññí hotá, e hotán hoiyaré aññí nizor hotáre hótom gorí diyum. Ze hotánoré fura Ruáingga koume zane, ar aññí yó zani. Ar hotá híanoré aññí aij foijjonto foórai noféli. Hían hotá ki buli hoilé, Mok Bormaye añára Ruáingga koumoré zulúm goitté goitté, añárar demagor uore pecal ól dháilti dháilti, añáráre eddúr dorja foijjonto loigíl goi dé, ki añára afosor mazé ezzone arezonoré, "Tui bañalor fua noó néki? Tui bañal hotá kiyólla nobuzós?" Héen hoónor uore mojbur gorí di félail. Ar lofzó Ruáinggare sófaye hastittún sáf sutura mithái félail. Ar añára uggúa Ruáingga koum de yían añárar dilottú niyalai félail. Ar tará tarár purogaramor mazé tokoriban kamiyab óibar korib korib foóñsi gilói. Lekin Allatalaye añárar uore bicí boro ehsán goijjé. Ziyán néki duwá cóksiyot ar héndila kessú aró báiyain Arkanor mazé di feçáiye. Arkanor mazé di feçáiyaré 9 Oktoboror mubarok hámla gorónor baade Mok Bormar zubanottún forforaiyaré Ruáingga, Ruáingga hoówa cúru goráiye. Aró héndila UN or Jonóral Esembolir mazé, esembolir mitingor mazé usot di diyaré añáráre Ruáinggaye maijjé dé, Ruáinggaye maijjé dé, héndila hoówa baiyé. Alhamdulillah, hétolla aññí aijja yián hoitó saidde, aiyédde 100 bosór fán Ruáingga koumottú Hozorot Abu Ammar Jununi ar komandar Háledor ehsán nobúla foribó. Kiyólla buli hoilé, koum hótom óde yián dhoóñr mosola noó, koum hótom ówa yián dhoóñr mosola noó. Kiyólla, koumor zodi nosól baki táile koum baki táke. Lekin koumor sinno duniyaittún zodi mithi zagói de óile, koum híbar asóli forizo duniyair hástittú mithi zagói. Yáni koum híbar sinnoré ar ekbar duniyair sámne wujudor mazé anón namumkin ói zagói. Etolla hítarar mehénnotor sáñte duniyair mazé Ruáingga koumor nam ziyán néki zaga zaga foriso óiye, Allah taalar cúkuriya baade fura koumottú hámica ítarar cúkuriya gorón sa. Aññí eddúr loiyaré aziya hotáre hótom gorí dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.